Ukiorik issi. Ullumikkut 22 maani Nuummi issittoq. Suli kisianni malugalugu issinnipilussuuvoq. Tassa taanna Amerikamiut taagartagaat chill factor. Immaqa maani Thulikkunni angalasarsimasut nalunngilaat aamma Amerikamiut taaguutaat phase 1, phase 2, phase 3. Tassa soorlu 22 issippat anorersuusarnera pissutigalugu issinnipilussuussaaq, immaqa 30, 35 missaani issittutut naatsorsorneqassalluni. Taamaattumik ullumikkut aallaqqaataaniit kiattumut ingerlaqqaassaagut. Oqaatigeqqaariarlara kisianni una aallakaatitaq tassa siornatigut pinngortitalerinermik taasartagarput. Maannakkut allamik taaguuserparput avatangiisivut. Tassa taamaalilluta uumasunut tunngasuinnaanngitsut, naasunut tunngasuinnaanngitsut, kisianni aamma inuunermut tunngassuteqartut, uatsinnut soqutiginaateqartut, aammalu immikkoortikkuminaattartut, avataarsuanut tunngassuteqartut allallu. Taamaalilluta tikissinnaaniassagatsigit. Taava maanna 1988-imi assilisimasagut isiginnaaqqaariartigit. Tassa Alaskami, Alaskap qeqqani, Alaska Interior taama taaneqartarpoq, tassa indianerit najugaqarfiat orpippassualik Kuussuup Yukonip killingani illoqarfeerannguami nunaqarfittut taagunnarutigalunnginnersoq immaqa nunaqarfeeqqamut Fort Yukonimut ingerlagallarta. Alaskami angalaniaraanni timmisartoq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Imaani mittartut ingammik unali maani atussavarput. Ingerlaarnitsinni avannamut qaqqarsuaq portusuupilussuaq Mount McKinley qulaapparput, taanna indianerit Denali-mik taagorpaat. Kuuit avannarpasinnerumaartumi alliartoqqilerput. Tassalu taamaattoq kuussuit suli anginerusumut avannarpasinnerusumut Yukonimut ingerlaarput. Yukon maanna nuivarput, silittorsuuvoq qeqertarasaartuulluni. Tikikkutsigu takussavarput aamma sarfangaatsiaqisoq assullu eqqaa naggorilluni. Ikertusaqaaq ilaatigut tassalu piniagassanik ulikkaarluni. Fort Yukon avataaniit tikikkiartorutsigu takulissavarput sissaq tikilassarput nakkaasorsuusoq, tassami takusinnaalerparput uani qanoq sissamut qaqiniarneq imaannaanngitsigisoq aammami sarfartorsuummat kuussuaq. Assut saneraa nakkaagilluni. Angallatit pingaarnersaraat aasaaneranimi aquuteqalak saviminermik sanaajusoq itsinikittoq. Illoqarfiup tungaanut ingerlariarutta aqqusernit silittut, tassami nunamanissuinnarsuummat aamma ilaatigut pujoralattaqaat, illut nutaaliaanerusut taama isikkoqarput, aammakkulu qimmit sulimi qimuttut ukiuunerani atorneqarluinnarput indianerit akornanni. Illut orpiit akornanniittarput immaqa anorimut taamaalillugit oqqisimatinniarlugit. Aammakku quassuttuut atorlugit illuliat amerlanerpaamik taamaapput, angut ataaseq supputaarsuataarpoq. Inuit aqquserngit pingaarnersaatigut ingerlaarput, aajuna talerpiata tungaani pisiniarfik pisiniarfittuaq. Nuna manissuinnarsuummat angallavikkuminartumik ingerlavigineqarsinnaavoq, aajunalu bussi tassa tamanna tamaanga ingerlassutigineqarsinnaasoq. Aamma inuit tassani najugaqartut privatimik biileqartarput soorlu uku. Aqqusernit anoraallakkaangat pujoralisorsuusarput, taamaattumik pisuttuarfigiinnarlugu anorlertillugu assut uuminartarluni. Aajukulu piniarfiup eqqaani najugaqartuugamik sakkulisarlutik ingerlaarput, aammami ulorianartunik avataatungaani naapitassaqartarami. Soorlu orpippassuit makku aqqutigiuminaatsut allarsuit nannut ininnaaraat aammalumi tuttorsuit allallu uumasut. Timmissat nalunngisagut arlaqaraluartut amerlanerpaartaat tamaani nunatsinni uumasuunngillat. Aajuna timmiarannguaq. Naasut aamma tamaani ingasavipput. Aappalaartaqquartut tassa tusaamasat Alaska Rosanik taaguuteqartut. Masarsussuit annertoorujussuupput, tamakkuuppullu tassa ingammik tuttorsuit elsstyreni taaneqartartut. Najugannaavi aammaluunniit timmiarpassuit. Orpiit meqqutaasaqanngitsut, meqqutaasallillu assigiinngitsut tamaani naasuupput. Timmissallumi aamma naloraarusillit amerlalluinnarlutik. Tassa piniartut aallaraangamik ilaquttatik ilagisarpaat, tassami ilaqutariit immikkut piniarfeqartaramik. Inui takuinnarlugit soorluuna uatsinnut ilaatigut eqqaanarsinnaasaraluartut. Inussiarnerluinnartuupput pinerrataallu aajuna. Tassa inissinneqaruni nunataajugami una inissinneqaruni kaavilluni nammineerluni immersortussaq. Aajuku inissinneqareersimasut. Tassa unnuaanerani kaaverusaarlutik nitsertaqaramik immertarput. Tassalu aqaguani ullaakkut piniartup aasinnaassavai pisaani. Aalisakkat pisarisartagaat assigiinngitsut aamma nalusavagut arlaqaaloqaat. Eqaluit aammalumi kapisillit allatoortut kiisalu allat soorlu sheefish aamma northern pike taanna taarnerusoq aajuna talerpiata tungaani tamakku Danmarkimi aamma uumasuupput. Inuusunnerusut arnat sulisinneqarput. Aajuna tassa northern pike kiinik taaneqartartut arlaat siatsilerput nappartarsuit qupiinnarlugit isussaaleqinngorantimmi. Meeqqat utoqqaallu pingaartinneqartaqaat ukulu qalappata aajuku siulliullutik pisussat. Piniagassat assigiinngitsut soorlu amaqqut aammalu teriannissat uagut nalusagut tamaani pisiassaapput. Taamatullu aamma aajuku toqutsooqqanik taasarunarpagut hermelinit. Allarsuaq nanoq pisarineqaqqammersimasoq maani seqinermi panerserneqalerpoq. Taamaanna tuttorsuit amiinik aammalumi sapangaarpassuarnik atortoqarlutik pinnersaatigisartagaat maani isiginnaalaariartigit. Transcendent den Windows. One doing transcendent aja. Going to Tian machine. Chinda to Chigoi. Alaska uterfigeqqissavarput uuma aallakaatitap ingerlanerani. Maannakkulli inuit assigiinngitsut marluk saaffiginnissutigisimagaat nammineriartigit. Tassa ukiorisseruttortoq ippernarujussuarnik nassaartoqarsimagami. Tassa Ammassivimmi Hans Pavia Steffensen Nuummilu Tobias Sanimuinnaaq Pele Immanuelsenilu taamaattumik nassaarsimapput. Taakku nalunanngeqaat tassa qallunaatut stankelbeninit taaneqartartut takisuunik niullit taavalu aamma tuluttut Daddy Long Legs ataata niortooq taama taaguuteqarlutik. Annerpaajugaangamik 7-8 centimeterit missaanni takissuseqartarput, angissuseqartarput. Unali uani assigineqarsimasoq nunatsinni pisarineqartartut angeqqatigaat. Tassa aamma Kujataani ingammik taamaattorsuit aasaanerani takussaasarput. Tassa Daddy Long Legs ataata takisuunik niortooq. Ilaqutariit taamaattut 66.000 missaanni amerlassuseqarput, ilaqutariinnullu ilaapput ippernat niviukkallu, tassa marlunnik sulullit. Taava timmisinnaassulinut allanut nuussaagut. Ulluni makkunani tupinnaannarpoq timmiarpassuit Nuup illoqarfiata eqqaani takusinnaasagut. Kingullermik aallakaatitsigatta isiginnaartippagut mitit aammalumi serfat. Maannakkut nippalersimasut alianaatsumik ingammik upernalernerani tusarnaartakkagut allerit siullermik isiginnaalaaqqaariartigit. Tamakku qallunaatut taaneqartarput havlitsinik, tassa aamma qarlortarnerat najoqqutaralugu atserneqarsimallutik, soorlu aamma uagut taakku allermik atsernikuuvugut. Allermik immaqa qarlortarnerat pissutigalugu. Angutivissanaasi qalipaatigilluinnarput. Ukiuunerani qalipaatiartagarput qalipaatigigamikku. Aajuna angutiviaq sanneriaruni qanoq pinnertigineq takutissavaa. Papia takisoortaqarpoq, takussavarsi. Allernerani erseqqeqaaq. Tassa ataaseq aallartikkaangat tamarsuarmi tulleriiaartut alloraannaaraat. Imminnut qimansapersut. Arnavissat ilisarnartarput ulussamikkut qernertortaqartarami. Angutivissat qungatsimikkut. Kisianni paatsoorneqarsinnaanngillat, soorlu angutiviaq aajuna, angutiviaq qalipaatiginnipilussuugami. Aajuna miteq angutiviaq. Tamakku Qeqertarsuukkut eqqarleriit akornanni ilisarnartuinnartuuvoq, kisivimmi qaqorissamik tunoqarami. Arnaviaa aajuna. Uku tassaagunarput kuukujuvit. Tassani qaqortitaarput. Taava maannakkut Appaliarsunut nuussaagut, Sissiukkut eqqaani Nuummi assilisagut tupinnaqaaq nujuitsussutsit. Ilami inuit aalisartut piniartut akornanni qanittuarisiullutik pikiartarput. Appaliarsuup imaani puttasarnera isigilaariarsiuk. Pualangaarami oqingaaramilu anorasuaak tingittarpoq. Ilaannikkullu uertarluni. Soorlu asuli timmissat allat soorlu appakkut mitsimagaangamik taamaanna ajorput. Kussakannerluni takussavarsi aqqaruni sukkatserujussuassaaq. Appaliarsuit tassa Avanersuarmi taakku aasaanerani uumasuusut aamma takutippagut ungasinngitsukkut. Maannakkullu Uusaqqujaakkitsup assilisimasai allat maani kitaani kujasinnerusumik nalusagut isiginnaalaaqqassagut. Qaannaap eqqaa avannaalumi naasoqarpoq aasaanerani qorsunngorluartartunik, tamannalu pissutigalugu aamma timmissat naasunik nerisaqartuusut aasaanerani pissaqarluartarput aammalumi tatsini uumasuusut. Maanna tulliullugu isiginnaagassagut amerlanertigut tatsini uumasuupput. Tassa aajuku kangut qaqqorisusii ungasiani isigalugit. Tassa kisianni nalunanngilaq inersimasut marluk anginerupput qaqorinnerullutik, taavalu piaqqat pingasut piaraat qasernerusarput. Tassa niaqqui qungasiilu qaqoraluarlutik kisianni tunui saavilumi taarnerusarlutik allaat tungujuangajattarlutik. Tamakku tassa Qaannaap eqqaaninngaanniit avannamut uumasuuneqartarpaat ullersuakkut eqqaa tikillugu, nunarsuakkut Ingelfjelllandimik taaneqartartoq, aamma tassa tamakku uumaffigaat. Oqaatigineqarporlu ukiuni kingullerni Qaannaap eqqaani tamakku amerliartoqqilersimasut. Tassami Uummannap eqqaani maannakkut najugaarussimapput qularnanngitsumik nipiliortoqarpallaarnera pissutigalugu immaqa. Taamaattut assigiinngitsut marluupput anneq Atlantikup nerlianik Qaqortumik taaneqartartoq, tassa taannaavoq Avanersuarmi uumasuusoq. Kisiannili kitaani takuneqartartut minnerupput. Taakku Kerulesensimik naggateqarput. Ukua tassa Amerikap kangianut, Virginiakkunnut, North Carolinakkunnut ingerlaartarput ukiuunerani. Piararsui allerivissimapput. Taava ilaannikkut kisianni aamma Upernavik eqqaani tamakku takuneqartarput ingerlaartillutik. Allat taarnerusut aamma Europami uumasuupput eqqarlerilluinnagaat. Taava aamma taateqarpassuit Uusaqqujaakkitsup torralluillugu assilisimavai. Tassa inuit assilisumik pissarsinnarlutik taamatut katersinnaasarnerat nuannerluinnartuuvoq. Taateraat taamatut nerinialeruttortut timaatungaani aamma allanik timmiaqarpoq. Tassalu aqissit ataatsimoortut. Uusaq assilisimasai malunnarpoq soorluuna ila maani kitaani aqissininngaanniilluunniit suli nujuinnerusut. Ukiarpalaalersimammat aqissit takusinnaavisi qaqortikkiartulaalersimapput suli qaavi taaraluartut. Ukiuunerani aputeqaavani pisuttarnissaminnut piukkunnarluinnartuupput isigaat meqqoqaramik. Qarlornerat nioqqutaralugu tassa allaanavianngilaq aqissiat maani perorsimasut suli ataatsimoorlutik ingerlaaqatigiittut. Naammattunik nerisassaqartaramik piaqqilluarsimapput aqissit uku angajoqqaarisimasassaat. Taava maanna naasunut nuulaassaagut kigutaarnat Tassa naasut pukkitsuinnaagaluarlutik naasut taamaattut akornanni aasaanerani kiattaqimmat inerittoqartarpoq soorunami. Tamakkulu tassa tamarmik iluaqutissaapput naasunut uumasunullu. Tassa tamakku naasut akornanni klima, mikroklimamik taaneqartarpoq. Tamassa paarnat inerissimammatami nuniattut isikkivillu una. Tassa avatangiiseq taamaaliagami naammattunik pissaqartitsilersarpoq, nuniannerinnaanngilaq, aammali kuuit pissaqartitsipput. Uusaqqujaakitsullu assilisimasai maanna eqalunniarnermut tunngasut isiginnaassavagut. Kuuk isortorsuuvoq. Aammalu aamma makku inuit kuup killingani eqalussiortut takussaallatsiarput, immaqa qaninnerulissavagut soorlu aajuna. Soorunami kuuk isortuinnarsuummat atortoqarput. Soorlu sattallutillusooq piniarnermut atortorisaminnik. Nissinnut assigunngillat, tassami nitsertaqarput. Inuppassuullutik pisaavi aamma makku eqallut immaqa kitaani naleqqiullutik angivallaanngikkaluartut. Kisianni tassa tupinnaannartumik nerpii aappalaartut. Taava maannakkut arnap imaluunniit uusaq nammineq suliarinerpaa una. Eqqissivillu takussavarput panertitassutik qanoq suliarisaraat. Naa, arnamuna suliariga. Tamaana qimerlua peernialerpaa. Tassa misilissimavara eqaluit taamatut anginngitsut nerpii aappillarisut ooqartinnagu nerisaraat aamma assorsuaq mamarpoq. Soorunami uku maannakkut suliarisaat tassa panertitassaapput, seqinermut panertussat. Qimerlua peersinnarlugu taava aamma aqajaatissaaneerai aamma peeqqaarallassavat. Taava malugulaariarsiuk tulliullugu qanoq ilioraa. Tassa nerineqartussanngormat panerluni peeruminartunngorlugit tamuaasa naammattut taamaalillugu suliarai. Avatangiisit eqqaagatsigit eqqaasarpugut naasut, uumasut, pinngortitaq, inuit, misigissutsit, kisianni aamma avatangiisersuarput, tassa avataarsua uani aallakaatitami tikittassavarput. Maanna avataarsuanut ingerlalaariarta. Maanna paasissutissarpassuit avataaninngaanniit pissarsiarisarpagut satellitit atorlugit. Aamma nunatsinni tamanna iluaqutigileqaarput. Københavniminngaanniit Amerikamiut Aallarteqarfianniit nassiussaq una takulaariartigu. Tassa Amerikami NASA avataarsualerinermut suliaqartuusoq satellitsit aammalumi timmisartut atorlugit nunatta sermersuata qatsissusia naatsorsortalersimavaat. Tamanna pissutigalugu maannakkut takutissavarput angut, taanna ateqarpoq Bill Cradle, nassuiassavaalu suliassaq maanna sunaanersoq. Eqqarsaatigineqarpoq maanna silarsuarmi silaannaap allannguarnera paasineqarsinnaasoq Kalaallit Nunaata sermersuata qaffartarlunilu appartarnera najoqqutaralugu, tassa taakku ilisarnaataassammata silarsuarmi pissutsit qanorpiaq innerannik, tassa klimap allanngorarnera taamaalillugu paasisinnaassagatsigu sermeq allisartoq nillisartorlu naatsorsuutigalugu. Atorneqartussaq tassaavoq qinngornerit laserit atorlugit naatsorsuut. Tassani takusinnaavarput natermi taanna qaamasoq, tassa timmisartuminngaanniit taamaalilluni ammut 400 meterinik ingerlanneqassaaq, tassalu qaffasissuseq 200 meterit missaanniit allanngorartoq taamaalillugu allattorneqassaaq, kingorna timmisartoqqilluni ingerlaarfigineqartarlugu allanngoriartornera paasineqarsinnaassalluni. Tassa taamaalilluta sermersuup qaffasinnera imaluunniit appasinnera najoqqutaralugu imarsuup itissusia siunissami aamma paasisinnaavarput silaannarlu